Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na, angni bimingko Bikram Chesang ong·a aro na·simang niangenga Ma·si Ra·bo channel-ko. Da·alni tarik December 1, 2020, Mongolbar sal, sakantinan pring nam. Ia nambegipa pringo na·simang sakantikon ia December gadapenana bilongen kusi ong·a aro katchae donga Christmas-na. Lekin ia bilsi gimikko an·ching maiko dakede sal re·atjamo mamingkon dakna man·jaha. Indiba an·ching namgipa kamrangko an·ching ka·emna ia bilsi gimikko re·ataha. Ua nanggiparangna an·ching donate-rangko okaha. Indakena ia December gadapon gisiko maiba dingtangmancha kusini sokbaaha. Mane ian Christmas salba bilongen sepangaha. Indakena an·ching ia Christmas salona tarisoengon an·ching an·chingni jerang nikchanggijagipa manderang dongachim uarangko an·ching gualjana. Indakena ia on·gilanirao na·simangni on·gilanichi da·o 6000 gapna gita am·engaha. Indakena chingni group-oni jerang chinga gilahachim unoba 2000-na bata tangkarang. Indakena da·o 8000 bataha. Total tangka okaganaode. Indakena hai, an·ching iako 10000 gapatsrangna, aro ia 10000 gapatsrangemna an·ching bang·e kombolrangko ra·na. Indakena chinga tent house gimikko ra·manaha. Ua tent house-rangkora haida, indita chel·a ramarangko re·anggen. Sal gimikko chinga sualgen. Indakena jerangan dongachim aro Garo Hills-ni dingtang dingtang bakrangko chinga sualna gita jotton ka·gen. Williamnagarosan ong·ja, indiba Garo Hills-ni dingtang dingtang bakrangoba chinga ia kombolrangko sualgen jerangan kana mikri, indakena gilame cha·paengachim. Indakena uarangna chinga iako chanchiengon, haida walnaba donga ine chanchie tent house-rangkoba ra·aha. Indakena aro anga iakoba ka·donga, chinga tent house dongjaoba, na·simangan nokchaken chingko, maina chinga namgni kamrangko ka·ene ka·dongsoenga. Indakena haida baskobarangde da·o re·baenggipa sal somoirango walnaba donga, kombol sualanirango. Indiba na·simangan chingko nokchakene ka·dongsoenga, walangoba. Mirangko song·e ka·dongsoenga. Indakena jemangan da·o December-o tangkarangko man·a ong·ode, ba jemangan on·kujachim na·simang on·a gisiksa ong·ode, anga ka·donga na·simang dormaha man·genok, da·o 1 tarik, 2, 3. Indake uarango na·simang man·a ong·ode, na·simang donate ka·na skua ong·ode ka·na gita man·gen. Mane Sonibarona kingkingde iako gilkugen. Indakena chinga Sonibar attamchipak mende re·angemna ia gilgimin tangkarangko chinga uno on·emna kombolrangko ra·emna Robibar re·bapilgen, ine pangsagipachi iako sualtaigen. Indakena an·ching koborona re·bataina. Skanggipa kobor iako Williamnagar bajarniko man·a, Williamnagar bajaro ge·sa mobile dokano na·simangna SIM free on·ani mingakani iano da·aloni January last week-ona ong·gen, December 1-oni January last week-ona ian Airtel, Jio, Vodafone, Idea. Ia SIM-rangko na·simangna free on·gen, indiba na·simang kali recharge-na tangka gamna gita nanggen. Uan recharge-nade an·ching pangnan gamronga, 250 ba 300 indake gamrongna nanga. Indakena SIM-de free, na·simang mobile ra·oba SIM free man·aigen, mobile ra·jaoba SIM free man·aigen, Indian SIM ra·na iangoba SIM free man·aigen. Ia skanggipa kobor Williamnagar bajaroni, na·simang ia video-ko niangpachina. Aro na·simang bano tarina man·gen chanchia ong·ode ia FCI godown donga. Indakemna ia FCI godown sepango ia bajar kosako. Ia na·simang sattako nikgen. Vodafone sattako nikgen, ja·mande ia Vodafone satta donggipa. Iano na·simang tarina man·gen. Iano sea donga. Free, free, free Vodafone new connection free ine sea. December 1-oni January last-o na·simang man·gen, jagni mancha. Je phone-koba ra·bo, keypad-ba ong·bo, keypad-ba ong·bo, screen touch-ba ong·gen, man·gen aro malikni mikkangko na·simang adita mangan dokan change ka·ani a·selo ma·sija ian abi, iano na·simang man·gen, ia dokano mobile-rangko bang·a mobile-rangkoba ra·na gita man·aigen. Aro na·simang ia video-o anga ka·donga da·o na·simang ma·siaha badiagipa biap, uno Vodafone satta na·simangni a·palo donggen. Ua a·palo satta donganio na·simang ka·sa aramse nikna gita man·aigen aro ia FCI godown sepango Williamnagar bajaro SIM free on·gipa. Iara jawagipan ong·ja, chingni dokaniming aganna gita man·aigen, maina abini dokanan ong·aia. An·ching minggipin koborona re·angskana. Minggipin kobor iako South Garo Hills-niko man·enga aro South Garo Hills-o da·o mingsa problem sokbaenga aro uara DTO office ong·a, ian District Transport Office. Aro uno uiatani gitade, uamangni DTO-ni uiatani gitade, uara office-tan da·ora paralyze ong·srangaha ineming agane. Aro ua office-tara maikai paralyze ong·aha. Uara uamangni office-ni computer-rang, laptop-rang, uanangen wiring-rang bilongen gitchamaha. Aro uamangni computer-rangba nosto ong·angaha ineming agania. Indiba iano maming kamrangkon da·ona kingking ka·kuja change ka·na gita. Indakena da·o lockdown gimikko jagittamna kingking da·onaba uamangni laptop-rang, uamangni desktop-rang, uian computer-rang da·ona kingking uamangna tariatkuja, change ka·kuja. Indaken uamang maming kamkon ka·na man·jaenga. Je uamangni current-ni, building-ni wiring-rangba dongachim, ua wiring-rangba bilongen nosto ong·aha ineming agania. Da·ona kingking iako tarikuja bilongen messed up ong·aha ineming agania. Nigen uamangni office da·ona kinde paralyze ong·enga. Uni a·selo uamang maming kamko ka·na man·jaenga aro jemangan DTO office-o driving license tarina on·angengachim uamangnaba uamang tarina man·kujaniming koborrangko on·aha. Nigen uamang batanggipa sal somairango DC-naba iako lekkako on·ahachim tarichina gita, indiba da·ona kingking tarikuja. Indiba DC-ni aganani gitaba ian ong·enga, Hubert Marakni aganani gitade uamang tarigen, indiba somairangko nanggen ineming agania, indiba kamkode ka·china agania. Ian ong·engachim South Garo Hills-ni koborrangde an·ching minggipin koborona iangskana. Minggipin kobor iako Manipurniko man·enga aro sorkarini da·o dingtangmancha decision ra·anio ba uamangni dakarikanio bilongen nambeaha ine an·ching nikna gita man·gen. Iano government hospital-ni doctor-rangko private hospital-chi ba private an·tangtangan dakjachina ine beng·ataha. Aro iako dakangode uamangni kosako action-de ra·telgen ineming agania. Aro iano case-ara indake ong·enga. Adita government hospital-ni doctor-rang uchi private hospital-chi re·angemna sana bananiko dakenga. Aro indaken da·o COVID-19 ong·miting somaio uamang doctor-ko sandion doctor-kon man·jaenga ineming uamang koborko on·aha aro doctor-rang aditan komienga ineming aganataha. Nigen uamang jemangan da·o hospital, ja, private hospital-rangba government-ni hospital-ko jakkalengachim uamangba jakkaljachina. Aro government hospital-niba private hospital-chi re·angemna kam ka·jachina ineming uamang aganataengaha. Nigen uamang iako dakja ong·ode ba manijaode uamangni kosako action ra·gen ba uamangni kamde terminate ong·naba donga ineming aganataha. Ian ong·achim sorkarini uamangni decision ra·anio Manipuro aro iako nama ine an·ching dingtang gita man·enga. An·ching minggipin koborona iangskana. Minggipin kobor iako Assamniko man·enga aro ia koborrangko man·soani gitade iano bus aro uan oil tanker-ara chatingaha aro chatingemingna ia a·sel ong·aha. Aro ia a·selara mijalni bako ba ian November 30-o 8:30 bajimango pringni bako ong·aha aro iano mande sakgittamrang siaha. Aro ia a·selara maikai ong·ahachim an·ching sulsul niangna. Ia oil tanker-ara Assamoni Dimapurchina re·angengachim aro uandaken iano Dimapuroni ua bus-ara re·angpaengachim. Indakenba bus-ara truck gariko overtake ka·emingna, jensalo overtake ka·emna batangengachim tiktak uno chatinggrikaha. Nigen chatinggrikanio aditan a·sel dal·begipa ong·aha. Uno sakgittam manderang siaha. Ua photo-rangko na·simang mesokatna man·jawa. Bilongen misilgipa ong·a, a·sel mesokjawa. Nigen an·chingni minggipin koborona iangskana. Ian ong·achim da·alni koborrang, nisoenggipa sakantikon mitela. Aro na·simang namnika ong·ode ia news-ko share ka·na sikode share ka·na gita man·gen. Aro simpri man·gipako gualpanabe, simpri na·simangna on·enga, na·simang iangemna ra·ina gita man·gen. Anga biapko mesokata video-o. Aro jemangan donate ka·na sikpaengachim December-o kangalrangna, ba ua nikgijagiparangna, na·simang donate ka·na gita man·gen. Maina na·simang an·tangtang on·a ong·oba man·aigen, na·simang on·na gita kangalrangna, indiba na·simang an·tangtang ong·ode koros bate nanga. Nigen na·simangni koros batani kri, na·simang kingsa ra·ode koros batengen, indiba ching baksa chapata ong·ode na·simangni tangkara bilongen value dongbata. Maina chinga kingsa ra·jawa, kinggni ra·jawa, aditan bang·en ra·gen. Aro bang·en ra·ode komi man·gen, aro na·simangni tangkara value-ba ka·sinsin batangroroa. Ian ong·achim da·alni koborrang, nisoenggipa sakantikon mitela, A·chik a·song tangbangchina. Jai Hind.